Бахмут юнелешінде урушылар девам еті. Баштапнан малюматна көре рашистлерінің Авдеевка, Краматорск ве Славянск юнелешінде илерелеме интылулары бошына олды. Украина мәйджелері Запорижжя юнелешінде де душман ұжымына ұрып қайтарды. Душман Украина арбелері позициялары ве цивиль объектлеріні танк, реактив артиллерия системалары ве учақларынан ұжым етмеге девам еті. Ишгалжелер Миколаев вилаетінде Благодатная қасабасы живарында ұжым кечіріп, біраз ілерелеп oldu. Противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територіями Луганської та Донецької областей, утриманні захоплених районів Херсонської та частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей, відновленні боєздатності підрозділів, що зазнали втрат, а також недопущенні можливого контрнаступу Сил оборони України. Украина телекестілік қызметі шарқы жебеде чалышқан хаймарсларынан позициясы аққанда русларға қабер берген екі инсанны тұтты. Олар Донецк вилаетінің жебе қысмында тұтылды. Русларны Украина арбелері ве техникасының координатлары мерақландырған. Хусусан хаймарс артиллерия системалары ерлешкен ерлердір. Бұнен бәрабер руслар критик инфраструктура объекттері аққанда малюмат топлайды. Хайнлерінің екісі де апске алынды. Олар душманнен ішбірлік япқанында қабатлана. Одержану розвідінформацію вони передавали через одного з посадовців так званої народної міліції ДНР, надаючи йому фото із позначками об'єктів на електронних картах. А для комунікації між собою використовували російську соцмережу ВКонтакті. Під час обшуків за місцями проживання затриманих правоохоронці виявили комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, а також мобільні телефони із доказами розвідувально-підривної діяльності. Украина арбелері Херсонда олған Антонов көпіріні яқшылап ұрды. Ерлі сәкенлер тақменен 10 патлaf аққанда қабереті. Сонки ұжымден сон көпір екіге бөлінді дейлер. Ләкин Украина арби құветлері бұны таздықламай. Пивден оператив командалығында қайдеткенлеріне көре бөлі шекілде душманның логистика йолларыны йоқ етелер. Ми продовжуємо тривати вогневий контроль над транспортними артеріями, зокрема в окупованій території, оскільки ми усвідомлюємо, що саме через них ворог намагатиметься підтягувати певні резерви. І Антонівський міст, як один з напрямків транспортних, також вони намагаються реанімувати, але усвідомлюючи, що така складна конструкція не може бути залатана просто відерцем бетону, а потребує досить суттєвого ремонтування і технологічних процесів. Саме тому ми тримаємо під контролем і періодично нагадуємо про свою дистанційну присутність. Украина арбелері Каховкада да ишгалжелерінен да бір селян барына йоқ етті. Ерлі сәкенлер бұны таздықлай ве қара тұтын көтерілген кадрларны іштимай ағларда пайлаша. Тұтын шерінің әрбір тарафындан көрінеді. Патлавлар Чаплинка yolында олған Green Team шіркеті янында яңғыраған. Украина арбелері бұл ұжымны де да изатламады. Ой-ой-ой. Это в склад с боеприпасами попали 100%. Детонируют снаряды. Ишгалетілген ақиярда Сабави уйледен сон күтшлі патлавлар яңғырады. Патлав сеслеріна сакенлер шиырнан чешет кошелерінден ешеткен. Атта пенжерелер дірілдеген ве базы ерлерде қарылған. Ишгалжелер акиметі сонки патлавларына да иза атламады. Тұтын сеслері ве душман ұжымыне қарыша ава мұдафа системалары чалышқанында көрінмеді. Августан 20-де Сабадан пилотсыз учуджы Қарадеңіз флотының штабына ұжым етті. Бина üzerine тұтын көтерілді. Ишгалжелерінің штабына ұжым саба саат 8-лерде олды. Рус арбелері учуджы Алетны автоматларынан атып ұрып түсірмеге тұрышты. Ама Алет бинаға ұрған сон патлап олды ве яңғын башлады. Базар күні ise ишгалжелер Кезлев тарафындан Белбек аэродромына яқынлашқан Алетны ұрып түсіргенін білдірді.
Соңғы күнлері ишгал етілген Қырымда бір sıra патлаулар oldu. Ава hücumuna қаршы мұдафа системалары Бахчисарай, Кезлев янында olgan Оленевка ve Zaazerne koylarında çalıştı. Посмотрите. У меня уже, знаете, сейчас пока мысли, что надо валить из Крыма. Пока что такие мысли не. Rusiyanın Kursk vilayetinde korku veteli Şandaki sakinler gecesi yuklamağa ve tazbarga çıkmağa korkanını aytı. Ukrayna sınırı yanında olgan Rusiya vilayetinde yakınlaşkan felaket hakkında laf yürüsete ekenler. Ukrayna baş istihbaratı Rusiya Arbiyi apayinen laf etkeni vakit yazılgan ses yazısını paylaştı. Kadın olgan telaşlarını aytı. И очень такая информация вышла. У нас эту недавно Агуева били. И били Свердликова. Ребят перестреляли то ли на Курск, то ли на Москву отправили раненых. А это сказали 23-го, то ли 24-го на нас готовятся. И помимо сказали, что в Донецке и в Луганске стоят тоже какие-то базы огромные, с этой вот нефти или что они там вот эта приблуда есть. И сказали, если, как не стреляют, сказали, если по ним попадет, это пизда будет всей Украины и всей России нахуй. То есть к чему готовиться непонятно, люди боятся, а уже боятся и спать ложиться. Боятся, наверное, на улицу выйти. Сказали, что дети ни в коем случае не выходили на улицу после 11, без разницы 18 или 20 лет, чтобы никого не было с молодежью. Qırım platformasının ikinci samitinde 60 devlet ve halkara teşkilat vekilleri iştirak edeceğini tasdiqlagan. Tahminen 40 devletni prezident ve baş nazirler taqdim edecektir. Samit bu sene avgustun 23'inde online şekilde geçirilecek. Bu sene Qırım platforması gerçekten de global olacak. Bu sene geçirilecek samitte tek geçken sene iştirak etken 47 devlet ve halkara teşkilat yolbaşçıları da geldi. Asya, Latin Amerika ve Afrika devletlerinin yolbaşçıları da davet etildi. Анда Qırım Yarımadası diplomatik yolunun azat etilmesinin çareleri muzakere edilecek. Повернення Криму під контроль України гарантуватиме безпеку всього Чорноморського регіону, Європи та світу. Той факт, що кількість учасників саміту Кримської платформи зросла більш ніж на третину, а географія участі стала по-справжньому глобальною, свідчить, що весь світ на боці України в питанні повернення Криму. Qırım platformasının ilk samiti keçken sene avgustun 23'inde Kiyev'de geçirilgen edi. Onun işinde 47 devlet ve halkara teşkilat temsilcisi iştirak etip, umumi deklarasiya kabul ettiler. Anda Rusiya tecavüzcü devlet olarak tanılıp, Yarımada işgalden azat etilmesi için yapılmak gerek olan adımlar belgilengen edi. Ще одна глобальна проблема внаслідок політики мілітаризації та